Karbi Nilimon pipi pinibirta arjuponikha Rong hang a hem lang tuk harni chom kan jangmi poni phai kre pho arni pen rup ki humpang cheng ponsi puthot kan so ajo arni aphan along pherang ke pen ka humri dam Loring thepi danger R2 along rong hang hem along jangmi poni phai kre pho pen krener gap arni an lang tuk harni chom kan ke paman pon Lason si rup ki hum tang det aphi non puthot kan so aphan kapado ponji aphan chisik chedang pon bom apor ahut Karbi Anglong news apherang ki pen humri dam si labang swa puthak alam emele dorsing rong hang achor sangpi sabina teron pi pen chingki chethan pidu ponsi mesen alam therat aphan than pachini Athini litum ke thek the asondo an sitami cherap cheto pensi pachun nang popusi ningjepon Lapen labang swa chomkan along jambilia thon mati thengpi ki wan chengke langlok so ahabar atumsi nang kapali chengdu Lapuson rong hang hemalong lang to kharni chomkan ke paman ponki bang thong kep runner kep abang phua bang phi atuma phansi arhi pon lopusi sangpi sabina teron pi ahin pen pherang kya thengno ningje pon Phuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong news nang ikan pinang abang kubang ki Karbi Anglong arata pinang lapson kami kapon ini tum jomokan lo lapson alang dia MP alang itu mesin dan nak orang MP langsung si alang yang kasih toko lapson kami nang makan acara pun akhir kedua tak Nasi alam itu lapuson rong hanghem lapuson langsung kami lapuson cungkan along kami bangku kerana dia patut bang lapuson arhi kono alam itu makai pi sabna terus kami itu hak yang alam kami nak ciri kami Karbi Anglong nanti si apa dulu alam itu long lapuson alam itu along lapuson kota hempen lapuson nak sunjeng lapen CM Dr. Kumeran Menang Lapan MP Langsung di Atum kami lapuson langsung kono ini atum kami nongkrong lo lapuson si alam itu kami aku baik ini kita si alam itu lapuson dan kita lo masih langsung kita ini tempe di sini ngarong bebe lapuson yang acungkan lo kasih atum kami orang atum kami Hans kami ring arong aje cipikan si atenang sok. Tapi alang ni kun kacing malai alang ni yang ni sar acung sabina terang kis kami ni kun live kelang arab tu andum Hans kami pacini pon lo nasi kuthot ni hintes kami arju pon la so kuthak tungkan la so kuthak aku puthot aku pon nasi nang itu la so rup ki hum komentu abi personal itu rup ki hum kecek non bang
alam ni pani si Karbi pon bang alam theke la phono life ke na ngara do on tum har kame nilihin kan bachi di kono lasi apuni alam ni tum la pon Karbi Anglong to na konfer ka chin nai doktor tuliram bang hang tum kame la pon akopai ke ni kan lang chetom dundo la so aputha kame nilihin pen Karbi pon thase alang ni Tomon herai charting kewang pen ajok panjan ahavar hemrit kana hokdun. Lason sila khain korpon nilip MSC constituency ke parlo panjan ahavar angjok ingti arong along. Jangmi poni phaikre trok arni ajo por phaikre isra achitim apor malom pen tomon herai. Tomon karting kewang pen ajok jasimet hemrit kana hokdun. Pinpur me tomon ke the hem me ke cho lapenan parta lang ke the lasom thom angbong ke hemrit aphan kana hokdun thepik khangjang. Lapuson apora hut nilip kaparlo panjan ahavar angjok ingti arong rong asar hunaram ingti arong along jasimet tomon ki thipen hemrit kana hokdun thepik khangjang hemrit kana hok pen chenglo kove arong kana hok bari pithung kana hok lapen meri hingmati currency tami towar suding thengpi ke bapen ajok currency tami avilaplu Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Pon Kethe Kidingatum CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Bukajan MLA Dr. Numol Momin Lapen Anparta Nilip MSC Pobitro Rong Piatum Aphan Kachuning Ripon Ki Prabjin Pen Angjok Ingti Arong Lapen Bong The Rong Pi Arong Aphan Ison Bak Avarsai Nang Pivek Nang Jipusi Rong Aratatum Pen Chuning Ripon Dolamara Cultural Complex along Duarbagori Kisan Morcha Bharatiya Janata Party Executive Meeting amai kangnipon. Lakhain Koratrok Duarbagori Constituency ke parlo Dolamara Cultural Complex along Duarbagori Kisan Morcha Bharatiya Janata Party Executive Meeting amai kangnipon. Bangso amaya long Duarbagori Kisan Morcha Bharatiya Janata Party meipu Joysing Phangcho pensi mai chari ponlo. Chunbang Samson to bi pensi kechengsi Kisan Morcha Bharatiya Janata Party alamthi than pondo lapen Kisan Morcha Bharatiya Janata Party kong chunbang Samson to bi pensi alohi pachini ponthu. Lapen Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terangta chetong dun pen Duarbagori Kisan Morcha Bharatiya Janata Party kapang tangponji aphan RD doklong pen kedoan arat pen chingki chethan pon. Lapen Duarbagori Mondol Committee ameipu chunbang pen chenglok ongdung Duarbagori BJP along manpeng kedo abang phuabang phiatum chetong dun. Kedamtang MSC election ahu Duarbagori constituency along ingkora ke thom polling station sita BJP atumsi high atlu. Lasinon kevangji MP election ahu sita mi ingkora ke thom polling station sita mesian pen pahai ponang poputa R6G RD doklong pen chingki chethan pon. Lapen Dolamara malom towar sitami Prabjin pensai kepadeng ponji aphan CEM MP MLA EM atum pen chingki chethan pon popusi Kisan Morcha meipu Joysing Phangcho lapen Kisan Morcha chunbang Samson Tokbi atum pen Duarbagori arata phan mati Dolamara arata phan lamchak chipi pondo. Tarpom endorsing Tokbi Karbi Anglong News. Kisan Morcha kan lagang Duarbagori arata chili pun khato koi pun na to Kenaan me kuan da pacitang pon kedam tang apor. Kedam tang apor hut nil tum sok chilis tame ron ponlong lo. Peneng angbong ke sok chili ron ponlong lo. Lapen phiru ethe ta ron ponlong lo. Lapen ke pula jang melen a chili ta ron ponlong lo lapen mugu a chili ron ponlong lo. La lai hu hello nil tum rong asor phan ke pale. Ate lagang so ay la baso social media kilang rat phanan thani mai tante la non kirang ji na to rupia planning do lagang so dwa do ya phana do baso antama tumiti hoten PPC akinang pon rat phan kinang pon Niltum Kisan Morcha hin pen kemang pon mate ning kehang ke claim pon kang tung ke lahai hello je rong asu jitu ke choklem cho damie phan hatiar pati kopilo ku nopak lahai hus tame akijoi mate dor ke kompen ke chonam long ye phan niltum dag Duarbagori long mate tak Dolamara long tame laso kisan mela puason nang bie sonte lahai hus tame rong asor isi aning karong ang thek doji athema lahai abostu nang wan pilo plo tangte rong aso kidukela atum same ador kijum pen chonam choret dun longpo lahai hus tame niltum ki wan piji phanil tum ining kamatha pondolo lapen ke penene achili stame anso se nang pale nangji pusinil tum mahin stame ke matha pondolo lapen nangle lupro te nil tum stame
la kadok abe chirap chitu pensi rong asolong palepo Tomon thipi kewang ahut kisung kepo ahem tun along nilip Karbi Anglong Autonomous Council MSC Pobitro Rongpi kahumridam. Nilip MSC constituency ke parlo proper choki hola lapen panjan alom tomon thipi kewang ahut ahe marit kana hok atum along nilip MSC Pobitro Rongpi pen kahumridam. Jangmi poni phaikre trok arni ajo por phaikre isira achitim apor pen tomon charting kewang plut pen ajok thoi inglong ke do arat proper choki hola proper panjan malom hemrit kana hok thengpi kebab pen chenglo kowi kana hok dewak abari kana hok thengpi kebab pen kepang reng achainong kithi kisung kephu hangjo hanghai anpin kopai keme pen ajok munit apram kedam abangke abelang nilip arada phan nilip MSC Pobitro Rongpi kaching hon pik pen ajok jangmi poni phaikre trok si arni tomon ke thepen kisung ke pho atum along MSC Pobitro Rongpi pen humri damlo hemrit kana hok binong atum aphan nilip MSC pen kecho ke junji aphan pipon pu lapen relief camp ta thik pipon lu emergency aphan tarpulin sitami ronpon po kadokawi don pharo sirkep an hemrit kana hok aphai longpon lu soang bong pen don thongkep ahem tunatum ke ahemarit kawi binong atum aphai longlu nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News towe porfai crazy ra minute cap lomalam no tomon charting late cyclone kebang pelanchok litum dak nilip homosti Wilson Crew SGB area lepen dak Bitor Kalini SGB area lepen Panjan SGB area tuk kowe don harusil cap sosi hemtun ahem asarnung pa Punjab lo lapen penangan ahem abang ni tum theklong nonang tum ta theklong lahai hem setami abipin lo kasi lake natural calamities lake majok ta khangun he natural disaster lasi men towi lason ke bang pena jok penangan ahem tun ke abipin lo lasi pini towi nili birtak long ke long pen CM sir honorable CM sir finally labang so birta pipit lo pen alangli tong se kot pen DC la pen civil SDO tum phan pingkhat si alang tum disaster management pen pini bang nerkep team nang toy si pini pa survey lo kasi pini litum katuwe survey at pen itum hisap ke long atengke bang don pharo sirkep sosian dulo kasi alang tum phan non katuwe at least hai ta je tum kuri bom lo lakan disaster management atim ben setame alang tum list kuri bom lo kasi alang tum phan puthot rehabilitation of phan alang tum phan litum disaster management through hai pen litum angsong pot hai po kasi ningdup meni